Enw fi yw Hannah Binks, dwi'n neud doethuriaeth y Mangor yn yr Adran Addysg. Nes I neud dysgu seicoleg I lefel A trwy fideo cynadleddau nôl yn 2007 ac yn ysgol penweddig. James a fi'n dod o Fristwyth a nes I astudio seicoleg trwy fideo gynadleddau. Okay. Ie, Fion dwi a dwi'n fy ail flwyddyn yn astudio seicoleg ym Mhrifysgol Bangor. Enw fi di Alaw Pritchard, dwi'n coleg yn Lerpwl yn astudio gyfraith a dwi'n gwneud rhan amser swydd o'n heddlu, dwi'n special officer. Wel, mae'n teisio'n o'n i'n teimlo oedd, oherwydd rhaid ni fod fwy hynna disgybliedig efo'n amser ni, ac troi lan oherwydd bysau neb wedi bod yna I dilyn ni lan a neu siŵr o'n i'n mynd i'n gwersi ni. O hynna'n helpu ni lot pan mae'n dod I mynd I darlithio yn yr prifysgol. Ar hyn o bryd, dwi'n astudio seicoleg ym Mhrifysgol Bangor. Mwynhau'n fawr. Dwi'n hau lot o agweddau wrth ddysgu trwy fideo gynadleddau yn enwedig gorfod gweithio'n annibynnol trwy a wedyn e-bostio yr athro. Yn enwedig gan bod yr athro ddim yna yn yr ysgol bob diwrnod, mae dim ond e-bost I ffwrdd a yn digon hawdd gallu dysgu trwy'r cyfrwng. Si fwynhau astudio trwy fideo gynadleddau oherwydd oedd yr ysgol o'n I fewn ddim yn cynnig yr pwnc o'n eisiau gwneud a o'n eisiau mynd mlaen I wneud gyfraith yn coleg ar ôl ysgol ond os o'n eisiau gwneud hynna yn ardal fi swn I wedi gorfod I ysgol Saesneg felly o'n eisiau allu gwneud o trwy gyfrwng Gymraeg a swn I wedi gallu gwneud o o'n I bai am yr fideo gynadleddau. Ysgol ysgol gyfyn Llangefni a mi nes I astudio seicoleg trwy gyfrwng fideo yn lefel A yn y chwech dosbarth. Lot achos mi nath o helpu fi dysgu'n annibynnol a mae hynna'n di paratoi fi'n dda iawn o'n prifysgol ei hun. A hefyd gysylltu a tiwtor trwy e-bost a ddim gweld nhw gymaint ond oedden ni'n gweld nhw trwy gydol flwyddyn hefyd. A oedd just hefo adnoddau hefyd, oedden ni'n cael yr adnoddau bob wsos, ond os o'n ni angen adnoddau, os o'n nhw'n cael eu postio nes a tiwtor ni'n gwybod nhw fewn. So, na ddim problem o gwbl efo pethau fel achwaith. Dysgu trwy gyfrwng y fideo wedi helpu fi ddysgu weithio yn annibynnol, sy'n sgil anweddol, really, yn coleg. A oherwydd, o'n i'n gallu mynd a trefnu gwaith yn amser fy hun yn barod i'r gwersi am chwilio a wneud gwaith cartref yn barod I fynd i'r gwers I ddechrau pwnc newydd neu I ehangu ar pwnc o fi astudio yn y wers dwythaf. Wel, pemla hapus i'r darpariaeth fideo cynadleddau yn 10 oed. Pemla hapus i'r darpariaeth fideo yn 10 mlynedd oed. Pemla hapus yn 10 oed i'r darpariaeth o fideo cynadleddau. Pemla hapus o 10 mlynedd i'r darpariaeth fideo.